Dai Peppa No quanta gente c'è Non voglio trovare già il primo game così Oh mio dio lo sapevo che non doveva andare qua Lo sapevo lo sapevo lo sapevo lo sapevo Gesù Cristo aiutami tu Gesù per favore Non mi far morire Non mi farò Eh lo shot Wow No no Giuseppe Non mi faccio un tickle perchè non sapevo niente Perchè la top sta 10 kill E win Io muoio solo Ma giocavo con calma Tanto lo stesso non faccio niente Ah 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 Ok, ok. No, ma che cassa passaggio? Mamma te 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 Quanto mi ha fatto Dai però Mamma è possibile Che non ci so band Non fa l'opera Non fa l'opera Non fa l'opera Non fa l'opera Non sa mais non sağa un'altra Per favore Ma perché verso di là Un band Devo arrivare Sì va bene lo stesso Io non ho un cazzo Non so se è chiaro questa roba Ami di buon time box di qualcuno Perfetto La safe è bugata Io non ci credo Ho dormato Oh la mia vita fa proprio il schifo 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 Ma che game ho vinto? Mi distorcio Mi distorcio Mi distorcio Non so che game ho vinto Ciao youtube Lasciate il like Eeeh Boh Sono troppo forte Basta Addio Andate a cagare tutti Andate a cagare tutti Andate a cagare tutti